Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ano ngani? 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 Napakianahira. Ano ngani hit mabubulig hitat gobyerno, haira magkadrudelain nga problema, haira panginabuhi. Ano ngani hit aton mahihimo para makatabang hit aton kalugaringon komunidad. Ano ngani hit iyong mga pakiana? Pwes, aadinaan baton. Ha? Ano ngani? Ano ngani? Ginsisiring nga salamin daw ito sa nga lugar iton ira munisipyo. Dinimanggod na itatabo iton mga serbisyo lakip na itong transaksyon iton lokal nga panggobyernuhan na publiko. Yan ang aga bibisitahon naton itong elegante nga municipal building iton Palo, Leyte. Kukumustahon gyapon naton ito nila alkalde ni Mayor Remedios Matin Petilla. Tara! Ay, maupay nga aga, ma'am. Maupay nga aga. Thank you. Yes, ma'am. Ano na nato ng munisipyo ang hagdanan inakad gawas? Diri, ang original ko dito, din niya sulod. Ang hagdan. Gusto ko lang mabalik liwat ang iya original. Nga mga hagdan mga to, ang higod na sulod. So, ang design hini nga mga balusters, pareho gihapon han. Original niya. Ang mga kadaan mga to, mga carving man. So, yun ko ang kula inihiya. Yun pahimo ko. Pure talaga yan ang Oo. Pagsulod pala nimo makita ka na. Wow. Kasi maging butangan niran light ha. Sulod. Iniamo natin yung sinisiring kanina nga mga dama. Oo. Amon lang ini mga kinoleksyon, mga donations. So, ang mga hadto, damo man nila mga dama. Kay asya man nila gagamit good pagkuhanin tuba, pag-age tuba. Mopilot kami din mga donors nila ngayon. Oh yes, kadamo nga hirap nga ng presentar pagkasabot pagkasabot nila nga kuan nagpresentar madako kuno dito mayor madako. Ini dinhi ano itong Actually inihiya kuan kanin for rent naton nga baga bagan hall liwan. hall like may party, may birthday, may Pwede yes. Magkaka-income gihapon ni itong munisipyo. Anak ko lang nga maka-income para nga may da kita kuan igagasto para iya maintenance. 4 piece of palo. Di ba may nakita 4 piece of palo? Na-institutionalize naman ito. There's already an ordinance nga nag-mandate ini nga 4 piece of palo. Pasko nga palo, pagbalik ka palo, Ang primero would be pamalando. Palo. Amo talaga kayo si Manasan. Holy Week. Katima patron ha palo. Marisyo-risyohan na patron. Katima ang pagbalik ang MacArthur landing. Katima ang Pasko ha palo. Hindi nga poste. Ang kadaan pa tayo. Ginpabilin talaga yan. Ako gin-retain. So this is Ano na kita? Imo, the mayor's office. Okay. Mga antik. Hapagbalik, Han! Ano nga ni? Nato nagkakalirong hadto, nagkamay mga kritisismo ha imo tungod nga gimruro ba daw nimo itong munisipyo. pagkadamo gudla. Ayan mga kapamilya, matapos naton libuton iton pangkabugusan nga munisipyo iton mahusay, elegante nga munisipyo iton Palo. Yan na iton aton last stop, iton opisina mismo ni Ma'am or Mayor
Matin Petilla. Mo pa nga ga otro ma'am. Maupay nga agaran. Nakita ko talaga yung sobra. Diri ako, wala na pala kumita hinusa nga munisipyo. Third class municipality, Palo, nga sugarin ni kaklase itong munisipyo. Siring ko pa kanina, pag-abrihan munisipyo, nag-abri liwatin hindi mga oportunidad. Gan gusto ko gihapon magtukod na gihapon ito balay. Kung may dala, magtutukod na kinit sa ganito hamon. Adto na kita mag-photoshoot. Susugan. Itsurong nga ito na hamon. Palitaw ma'am, nalibot na natin itong bugos ng munisipyo, pero Yes, di rin natin ikakalirong. Hadto, nagkamay din mga kritisismo, haimo tungod nga, ginruro ba daw nimo itong munisipyo hadto? Pagkadamo, gudla. Nagtakas gud ako na adto man gud, no amount of my explanation iragin kakarawat. Maski anong ko pagsiring nga wala ini objection ang historical commission kay ako ninigin paagi haira. Dili ko dira mo tuod ano. Nariwala gud talaga. But is there no objection ko dinin salit ang historical commission wala liwat magkuan ha akon hinin. Nagtipa. Oo, kay I really got their consent gihapon ngin pasabot ko hera. Well informed lot. Kay ini ko adto ko nga old building waray ko no malisted in the historical commission's historical list commission. of mga historical structures old building waray ko no. Salit nagsiring niya you can work on Proceed. it no? You can construct or rehab or reconstruct siring niya pero i-document la. Pero ang singa nagbi kanina nga, nakadamo na ngayon inigin chap-chap. Oo, kadamo na ini hadto pa. Actually, ang stairs sa gawas, diri to original. Ang original gud niya din niya sulod. Awa mo na ito yan ang ada na sa kubliwa. Diri liwat dida din niya middle portion. Oh, di ba ang kadaan ato ada ka middle masaka ka adto igbaw. Pero ang waray ko nala ibutang nga middle kay nakaka-occupy yan space. Dapong space. Oo. Salit gimbutang ko lahiya di diha side. Damo naghihapon itong nagkanhi. Nga nakanhi gihapon nasabutan namo nagkanhi naghihapon itong usang opisyal itong NCA National Historic NCCA I mean. Diniyan usang nga commissioner, a national artist. Oo ha, kuan ha, the whole country. Naton national artist din hiya nagkita hiya. Sus nagwawaw, fantastic. Siring nga niya magpakasal kami uli dito. Maka-income na natin itong munisipyo. May binyo na higbaw. May adan at katedral, tapos may binyo pa higbaw. Na-impress siya Hinduron, siring niya, nga kahusay ko no hand blending. Ang blending han old, nga gin-blend naton nga daliwat han new. Oo. Kaya di rin liwat pwede nga old lahiya. Kaya yung kikinahanglan man naton Ang yan na. kanang modern liwat. Salit ko, gibutangan naton in modern. Everything hini is concrete. Ang second floor, and flooring. Para nga diri na kita mag-inayad in the Okay, coming years. magastot pag inayad. Magastuin duro. Pero ginbutangan ko liwat hiya, han kadaan. Ada ang tipay, ada ang wood, ang mga carving. ukit-ukit, ang mga colored glasses, katimaan mga kanin carvings. Paano natin aton ito naton sanggunian bayan nga opisina? Ang sanggunian naton didi hamay annex. So Annex. it will be constructed anytime now. Ginayos ko laging usub-usub ko ang design. But ini nga building will also blend with this one. So baga niya windows aton gihapon himuon nga tall, salamin nga low para nga makakakuan han circulation han room. Naparong gyap naman may plano mo butang yung escalator? Joke lang to. Joke lang. Joke lang sigurado mga joke lang. Pero kung kuan may pundo. Pero may nakita ko dito. Para escalator ko. Mangin gada. Alright, ma'am. Ini nga siring pa ikaw yung naging harigi na itong politika Leyte, naging congressman, naging gobernador, at yung naging mayor itong buong tutong Palo. Bagahin, siyempre, akong pakiana, saan ba maundang ang politika yung Mayor Matin? Sano ma-retire? Politika wala na retirement. Magpapadayon. Pero magpadayon, as long as I can do something for Palo and its people, I will continue to be here. Pero siguro, come si time nga kinahanglan ako mo give way to the younger breed, I will be so willing to do that. Damo pati mo plano aside lang itong munisipyo, hagawas itong munisipyo. Yes, oo. Dinihagawas ayuso nato ng plaza. Katima, next ko nga project,
sana makakuan kita ng money, funding gihapon, would be the market. Merkado na nga. Ngan ang tabo market. Ang damo ito Kay napakali. income generating ko dito Palo. Salit kinahanglan upayon. Yan ang ani nagtikang na ako. Yung butangan ko na yung tents and portion of the road. Kahuman butangan ko yung papag nga stainless steel para diri madali kang guba. Para nga ang tanan selling niyan ada na papag. Papag na hiya pagbutangan diri na. Diri na ha Agri brown. mo ada ha Oo. semento, di ba? Food good iton katimada nato ni butang kuan ha, dalan. Semento. Oo. Agi-agian pa lalakad-lakaran pa. Balikan talan kuan plastic. So kinahanglan ada gud papag. Para kuan hiya kanin clean hiya ngan very kuan kanin attractive to buyers. Damo pa itong lalauma itong mga taga-Palo, ikan itong administration ni Mayor Matin. Pero ma'am, how do you see yourself age of 80? 80? That will be long time from now. I cannot even imagine for as long as rin ko nga basta abdik pa kita may kuan pa man. Siguro kay ako liwat na-inspired man ako pagtrabaho kon adan damo nga kuan, buruhaton, things have to be done. So bangin maiha pa enduro ako maabot 80. Daw ito nasiring at coincidental labay ni nga tapo kay bagan pinaura daw kun itong mga Petilla itong buong tuton Palo. Damo itong mga project. Well, yes, because Palo is our town. Oo. And ako na husband taga din higod. Oo. Anak ko mga anak din himan matawo nga tanan. Dinhira mga eskwela, dinhira mag-grow up. They're very familiar to this. And usangan igang tutdo ha ako ni Governor Dominic when we were dinhi kami hadto nag-blessing kami dinhi. Naglakat kami ngadto gawas siring niya. Mami, ano mo pa upayo ini nga plaza, ini nga basketballan. Ay hadto gudi ay pa kami anhi kami dinhi permi magkuan. Oh, dinhi manira magmumulay basketball Saturday, Sundays. Oo. Mga tuhira di hangin hangdan hill. Magsakahira dito, waray pa nga ni mag-cut-cut lang hirangan to. Niya mga barkada, mga boys. Nahinumdum ni Dominic niya pagkabata pa. Salit siya niya, payon mo ini mamin ko, kinanglan o payon naton. Kinanglan mo blend gihapon ang plaza. Nagawas nga nasulod. Oo, nga nasulod. So, ay do naton. Hopefully magkada kitang lugar for the RHU. Ito yung tatanggalon niya. Oo, gusto natin ibalhin kay old na liwat tunduro nga era building, naghuot na liwat tira. Di na nakaka-accommodate itong damo nga tao. How about ito nga temporary ka ng police office? Oo, kanin, kuhaon na gihapon iton. Kay waray naman hiya driveway. May agian, katima. Nakakakuan la iya, nakabaraba hiya didat kuan. So maybe atong gihapon ito kuhaon. Pero we will beautify landscape naton and the whole place. Nga it will be a park to go to. Okay ma'am, speaking itong politics and speaking itong LGUs na concern, naging president ka itong League of Municipalities of the Philippines sa Leyte chapter, pero nabaroon naman, wari ka nag-utro magkandidato. Wari ka magkandidato as president. Oo, waray ko magkandidato as president. Kaya nagkita ko manggod. Hindi nga pipila nga months or weeks after election or even before, may da ko manggod grupo national nga mayors. Among gintawag ito nga Club 33. Nag-push akon hadto for the presidencyhan LNP asya iton hiraan siring man ni president alagaan mo sila may titamatin kay these are the mayors nga oray gud magpadaran kwarta. Oo, daang matuwid siring niya. Oo, kay waray man gud ako mag-spend hadto in anything. Unya ang kabila medyo naggasto. So kaan kanin siging tawag akon siging kuan nga are you running for the national again. So ako liwat karuyan ko gadudog kay I can do a lot for LNP national level, pero yung kita ko liwat wala ko resources. Siya lang. Oo, kay election pala katima kuan kanin wala man ako kuan pero hirap akong sweldo din. So kuan kanin siring ko nga kay ano nga diri ko lugod i-give way to people who can really have everything para magdalagan. Oo. Para lugod makuha naton a national kuan presidency. Yes. Okay. So nag-give way ako when I talked to Sandy Javier, ang tagiyahin and Mayor Javier kanin
siring ko iya kung interesado hiya national. Okay. Oo. Yun siring ko hiya nga ako diri ada ako despite the kuan kanin mga tanong-tanong nga tananira. Ino-open nga ni Gip siguro iya. Oo. Diri ada ako makadalagan siring ko kay kulang gud ako yan ang resources. Magasto man gyapon iton. Even if you don't buy them, you don't give the money, pero imo iton hirabaga entertainon, you have to go around the country to campaign. Oo. So kuan kanin siring ko nga ano man Sandy, kung gusto mo, I can easily, willingly give you the late presidency. Asa ito nga Because you have to qualify. Kinahanglan ka man president in local chapter to be able to run in the national level. Oo. So, primero na diri, siring niya nga, imo itong Tita Matin, I'll help you, siring niya, pero siring ko nga, Korea daw. But anyway, kanin, finally, nagsiring ko nga, kung diri ka, diri man ako, oo, it will just go to some other chapters. So, mapay kunta kung aton chapter. Yan, national level naman po di Sunday, kaya damo yan mga sangkay, damo yan mga kuan, branches in Andox. Ito la, damo na yan, votes. But anyway, finally nang siring niya, sige, din ko, sige, you will be the president, ikaw ang magdalagan, kanin, pwede naman ako mag-vice president mo or whatever, o siring ko, I'll be there to help gihapon. So, to be able to do that, ako niya again, nag-giveaway ako iya. So, Sandy Javier is now the president. Yan na, dako na daw. Sigurado ako yan, ikaw na lang yung vice president, dako pati mahihimo. Yes, so we are campaigning for him. In fact, duro na akong pantawag na akong mga sangkay, ng mga mayors na you have to be kuan man president. So, gin-contact ko yan na ang tanan mga president, han mga chapters, han League of Municipalities. Para nga, mabutusan, mabuligan ni Rahi Sandy. Damo ito magkakaabot nga project, ika nga national, maarang kami, so kamo nga ito malakan niya. May Secretary ikot. may daghapon edge ito, may advantage gihapon. But on the as a whole, kanin ko national president, kadamo gihapon nimo mabulig, han mga mayors. Bisa na training, travel, mga tanan la. Yan, projects, siyempre, amo mga ulit importante. Now, yan na, ma'am, itong, yan na gobyerno na, Sir Dominic, itong Leyte, na optimistic itong damo ang katawhan na magkakawalan maupay nga relasyon between the city of Tacloban and the province of Leyte. There will always be good relationship as long as two people can agree and can meet halfway. Hindi rin man ini kay kuan la. I mean, relationship, pareha man la iton hinkuan. Parehan husband and wife ba? You have to adjust, you have to be flexible, you have to consider the position of the other, the feelings of the other. So, madali ila ada iton for as long as maupay ang pagdara nira gihapon han ira kuan. Han ira wala lang mga injustices, wala lang pasikatay, o huiso. Trabaho lang. Ngan for the people gihapon. Ma'am, nabaron namon nga Governor Dominic inanak hakasal ni Mayor Alfred, tama ba? Tama ba tamon kay baro? Oh, yes. So, bisa ni Beho. Usa ko nga anak si Angie, inanak ni Beho. Okay. Oo, hiikot. Katima hi Dominic, kan Alfred. Hakasal ito? Wedding. Okay. Karab signon hini, kasal god, inanak hakasal, Governor Dominic. I mean, lalao man gud talaga nga magkakamay dahil maupay nga relationship between the city, I mean, ito nga duha leader. Yes, that could be a bridge. Kuan ba, situation na it should bring two people together, no? Di ba? Pero, asya lagi iton, kung baga, ini nga two people willing. Kinahanglan magudliwat nga, waray pa ko anay. I mean, fair la. It should be fair. Kanin, kadiri man inin, tungod la kay governor ka, ikaw na good. O tungod kay mayor ka, HUC, ikaw na good. So, it's really not like that. It's really working together in harmony for a people we are tasked to serve.
Pero may nakap na siya rin nga, yan ako na governor, Governor Dominic, ada ko na ito nanay. Ano man nanay yan masamukan. Ano man ang kaniikot kabuutan ikot kaya ano nga diri man hira mag in good di man maupay nira relationship. So there must be something wrong with him. Diri ako. Puros pagod mga inanak na yan na ibiho. Oh, dapat ano na they were mga barkada manggihapon iton hirahan to. Okay, ma'am. Yan na, damo iton mga activities nga magkakaabot, damo iton mga bisita nga magkakaabot, damo mga activities nga bubuhaton habog iton Palo. Sharing ko pa kanina, ini nga pag-abot iton mahusay nga munisipyo in mag-aabrahin opportunities I mean in tourism, economic, and I heard nga iton mga grupo negosyante in nagpakanina gihapon ng Palo. Yes. Waray ko la lugar. Oo. Lugar lang. Kuan good hira kay where can we kuan kun may da for rent may da kuan salit an akon gin-urge an mga taga Palo nga kun mag construct hira in buildings or kun mag remodel hira nira mga balay mag rehab hira kun pwede kunta nga an tabinan din yung mga highway ang first floor nila hira good provide an for commercial and then they can live in the second floor or third floor. Oo. Kay ada magodera ha labi na adton ada commercial district. Commercial district. Ma'am iton paluwari pakitaan ni kalugaringon nga festival although may dakita gin papakita. Yes, oo kay baga nagguan pa akong research kay ang Palo man damon mga istorya. Damon mga istorya ang past ng Palo. Sumusirang hirang ang Palo tikanghin Palo-Palo. Musirang liwat hira ang Palo nga name tikanghin Atitipalo. So damo iton I'm still looking into the best version Hiton na I can put into a festival. identity talaga ni Yes, iton Palo. what really is the identity of Palo? And Diri na then, may ha. capture it by way of dance and music. And speaking iton piyesta o patron ha Palo, di na may ha August 6 iton piyesta iton Palo. Oh, Ano ton patron mga patron na talaga. O sa itong mga purpose. Ano ton mga activities iton kapiyesta? Damo kitang gin-organize yan na. Kani, madana kita buwas, magtikang na ang sports naton. Sports festival naton. So, adaan the regular, may basketball, volleyball, pero may dalawat kita chess, may table tennis, may da kita palaro ng lahi, and then may da kita additional yan na, we'll have baga sports persons with disabilities. Inbubulig naton hanaton mga activities. So may dahira one day nga mag-Olympics, Little Olympics liwatira. Oh, so marisyo iton. Katima may da kita nightly activities starting on the 27th, yan ang July. Katima, every night may da kita dinhi pasundaya. Mga Plaza. cultural, mga folk dance, may modern gihapon, may hip hop, may nakita usa nga feature na bago yan ang amon ginbutang. Patrosyon. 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 Kuan kani nag-gather kami in mga old kani mga dresses han hadto nga time. Han mga hadto pa ano nira gamit din ano nira mga bado din niya Hadto nga una panahon, din na Palo. oo. And then damo kay once man mga old people din ni sa butira, magkinahanglan kami, mag-offer pa nga ni, sige, magkuhan ako na akong mga baol, kung may dito mga, mag-umukay ko na ako dito. So, magkuha namon ang mga mahusay nga mga baduhan, mga hadto, amon ito ay fashion show. Fashion show. Barantayan ini. Usa nga night. Yes, oo. An amon liwat ko an nga ang mag-fashion show hiton kung may dahira mga apo, may dahira mga apo Hira sa mismo ang tuhod, magkukuan. hira mismo ang mag-wear hiton. Family gihapon han nagpahuram nito nga mga bado. And then amon ibutang dinhi as exhibit. Baga i-showcase la ba? These are the dresses of the yesteryears in Palo. Pero amon liwat butangan hin yan na. Damo iton mga lalauman iton piyesta, ang labi na iton mga bisita nga mapakan niya bugtuton Palo yan nga August 5 and 6. 5 and 6. So Damo may iton kita makikita. pontifical mass. So gin-invite namon nga tanan. Pag-attend naton mga misa, haton mga novena every night starting on the 27th. May da novena ha aga-aga, may da liwat ha kulop. Para hindi rin maka-attend ha masan aga, pwede rin makadupang kulop. Nga 7 o'clock
Pati man, nightly activities must start at 8 Okay. after the Mass. Okay, ma'am. Thank you. Thank you itong... Damo na to na istorya. Damot na mo na baruan. I hope nag-enjoy ka Sobra pa, ma'am. paglibot Sobra pa. nato. Napawag-ihap ako itong kahusay itong munisipyo. Waray nga naton, waray ko ngayon masiring. Adton dito ha Igbaw, on second floor will be function rooms, and then there will be a big hall. Nga amon iton ipa-rent out ha, gawas. Anyone who would want to have their meetings here, their parties here, pwede. Para nga maka-generate naman kami hini income para i-maintain hini nga building. Para nga dili kami magdependihan funds sa munisipyo for maintenance, but it can generate its own funds for maintenance. So, Alright. Damot ato na baruan sa rin kapagkamot ng mga kapamilya, nakaupod naton, Mayor Remedios Matin Petilla, itong buong Palo. Ako rin pudukdukan, dinilagyapon itong programa nga. Ano nga ni?